Sa kagubatan. Oo. Sa kagubatan na, sa kagubatan. Si Diyosa ng kagubatan. Ohoy. Nagtao na ning ano, nagtao na ning mga, kumbaga, mga gigibohon kang mga kahayupan. Iyo, iyo, iyo. Ay, ika ngaya gamgam, arog kani ang gigibohon mo, makakalawig ka ngayang halawig. Ika ngaya agila, solo ka ngaya naglayag ano, dyan. Gustong-gusto mo ngaya ang ano, matibay ka ngaya sa mga bagyo, pigsasagasa mo ngaya. Diyan ka ngaya nag-e-enjoy, nagtataas ka ngaya. Arog ngaya. O ika ngaya, ano, unggoy, arog ngaya ang gigibohon mo. Pero ngaya, may mga arog kaya na mga sitwasyon. Eh, may kulang duman ning apat na mga hayop. Oh. May kulang duman. O di, si inot na pagtao ning powers kang ni Diyosa ng kagubatan. Si Fairy Godmother. Si Fairy Godmother of the Of the animals. Of the animals. Nag-ano na eh, kumbaga, nagtao na duman siya. Alat ka ngaya. Oo. Hain ngaya si Damulag? Ohoy. Di pigharanap man datong mga ibang mga, ay, ba, si Damulag. Pighanap kang mga kahayupan. Yeah, pighanap kang mga kahayupan. Ay, mayo po ngaya, Fairy Godmother. Dai mi po ngaya aram. Si baka ngaya eh. Iyo, iyo, iyo. Mayo man. Si duwang magkakuya. Oo, ayun. Tapos, Magkalahi. Si Halas. Oh. Hain ngaya si Halas? Mayo. Tsaka si Tanga. Oy. At mayo ngaya nin apat na niyo. Iyo sana ngaya ang mayo. Iyo. Iyo lang po ngaya, Fairy Godmother, ang mayo ngaya. O, sige na ngaya, magharali na ngaya kamo, okay na ngaya. Okay na ngaya kamo. Pero ngaya, paapod ngaya ngunyan. Si apat. Si apat kung harain yan. Si Tanga, si Damulag, si Baka, saka si Lasolas. Harain ngaya yan. Uy, nahiling ni Tigre. Oh. Si ano, si Baka saka si Damulag. Damulag. Nagkakarigo sa sapa. Huba. Tapos sabi na ni Tigre, "Uy, hinahanap ngaya kamo ni Fairy Godmother." Iyo. Ha? Ay, nagkakarigo, dumali na kamo, ta angguto na. Tano ngaya, matao ngaya ning mga powers ta. Iyo. Magdali na ngaya kamo. Di, sabi ni, ano, dali-dali si duwa. Di, paduman na sa, ano, paduman na sa Ki Fairy Godmother. Ki Fairy Godmother sa atubangan. Tapos si Halas nyaon naman. Iyo. Nyaon naman duman sa atubangan, saka si Tanga. Iyo, iyo. Sabi ni Fairy Godmother, "Oh, Baka, Baka. Oh, nagkaribay ngaya kamong bado." Kadadali-dali kan duwa. Kaya baga kung mahiling mo, Iyo. si Damulag, piot. Iyo. Ki Baka to. Si Baka, Haralwag. Haralwag. Iyo. Ki Damulag dapat to. Iyo. Si kakadali-dali ninda yan. Nagkariribay. Nagkariribay. Ito na mga hayop niyo. Kamo ngayang duwa. Tapos tigaro ngaya kamo mga taong pakarigos, karigos ngaya duman. Ang sakuya ngayang gigibohon saindo, kamo ngaya ang makakatabang kang mga tao. Iyo. Sa sainda ngayang paghanap buhay. Oh. Maraya pa man ngaya kamo. Kaya baga pag nag-uuma. Iyo, sila muna nag-aarado. Iyo, sila nag-aarado. Iyo. Minsan baga ang baka, iyo, Iyo, mga baka, oo. Pag nagutom ngaya yan, kakakanon kamo. Aray. Aray. Di na po ngaya kami makakadulag kayan. Di, nakagapos kamo. Iyo. Iyo, mag-ano. Iyo, sino ka pa rin sa Barangay, Barangay. Iyo, iyo, iyo. Barangay, kapag Damulag, yeah.